Республикӑри предприятисенче технологи хӑрушсӑрлӑхӗн ыйтӑвне мала кӑлармалла. Ҫакӑн пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Ростехнадзор управленийӗн Атӑлҫири ертӳҫипе Азат Мумбаракшинпа калаҫрӗ. Ӗҫ вырӑнӗнчи инкексене асӑрхаттарма цифра майӗсемпе усӑ курмалла, палӑртрӗҫ тӗлпулура. Регион экономикине аталантарма ҫӗнӗ производствӑсем хута каяҫҫӗ. Вӗсене тӳрех хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне мала кӑларса уҫмалла. Чӑваш Енре ейӳ тапхӑрне мӗнле хатӗрленни тавра та калаҫрӗҫ. Шыв илессинчен сыхланмалли ӗҫсем туса ирттернӗ. Синкерлӗ лару-тӑру килсе тухас пулсан яваплисем хатӗр тӑраҫҫӗ.